Emilianito, el eco bullicioso de un alegre festival. Ahora siento, compadre, que se movió Moralito, porque yo vengo haciendo, no lo hace la humanidad. Ahora siento, compadre, que se murió Moralito, porque yo vengo haciendo, no lo hace la humanidad. Para poder comer, y aquí vive la señora que me vendía la comida aquí arribita. Entonces yo un día, pensando ya con el correr del tiempo, hacer un resumen de lo que yo fui cuando llegué aquí, y es esta canción que dice, le di por nombre El Pregonero, que dice: yo me vine de mi pueblo para las regiones del valle a cantar en una tierra donde no me conocían. Cantaba por 10 centavos una canción en la calle. Cada vez que la cantaba, orgulloso me sentía. Entre Tocaimo y San Diego tuve una lucha constante, y algún desprecio del pueblo me obligo a seguir pa'lante, y algún desprecio del pueblo me obligo a seguir pa'lante. Como yo cantaba solo, me decían el pregonero, y en una de esas andanzas llegué de tarde a Urumita, y allí encontré una mujer, era de nombre Cecilia. De ella salí enamorado y se iluminó mi sendero. Por ella canté a la vida, por ella canté al amor, me llené de valor para ganar la partida, y me llené de valor
a ganar la partida. Encontré compositores con mucha fama en el pueblo. Cuando yo cantaba un verso, ellos de mí se burlaban. Pero yo me fui metiendo como la sortija al dedo, hasta lograr mi objetivo, que era lo que yo buscaba, a darle nombre a mi nombre, y hacer de verso mi historia, y demostrarle a Colombia cuánto valor tiene un hombre, y demostrarle a Colombia cuánto valor tiene un hombre. Y algunos acordeoneros que parrandearon conmigo, cuando yo me equivocaba, ellos de mí se reían, pero ellos ya me lanaron quedándose en el olvido. Y yo, como fui constante, sigo vivo todavía, cantando versos de noche, cantando versos de día. Hoy todo el pueblo conoce todas las canciones mías. Hoy todo el pueblo conoce todas las canciones mías. Él venía todos los sábados y se iba los domingos y en la tarde para tocar. Se venía con su hermano y lo cargaba de la mano. Y aquí cantaba, yo tenía mi media pensioncita, y él cantaba, alegraba a la gente aquí, y se iba para allá, para donde Vicente Araújo, a cantar, a ganarse sus centavos. Cobraba 10 pesos, que le pagaban, él recogía. Le daban 10 pesitos por cantar. Todavía no era famoso, empezaba. Un poeta, un soñador, bueno, soñador quiero decir, pues, que sueña con las canciones, con los arreglos bien hechos, como lo hace él. En esas parrandas, ¿cuál era el papel de ustedes? Bueno, de complacer a los amigos. Tuvimos una época que sí nos pagaban cualquier cosa, pero no era así tanta, no era muchas nada. ¿La vida de Toño Braín? Bueno, Toño Braín, porque él se retiró ya por la edad, me imagino yo, más que todo, ¿no? Por la edad, se retiró de la música. Y Hugo, porque se enfermó de nervios. Yo quedé solo, porque al enfermarse los compañeros, pues, quedé solo. La primera canción que me cantó se llama Fui de tu alma. La practiqué en la guitarra, me gustó, me comprometí con él que a la primera parranda que yo tuviera lo llevaba. Se hizo una parranda de un alcalde de La Paz, siendo esto corregimiento de La Paz. Ahí cantó él los Tocaimeros, donde nombra 60 personas, el Por Modelo y un canto que llaman el Pastel de Carne Viva, que no se lo he vuelto a oír mal. Entonces la gente se entusiasmó al oírlo, y el uno sacó 5 pesos, el otro 10 pesos, y así le reunimos como 30 pesos, que eso era bastante. Eso me dio ánimo para seguir con él. Entonces yo tenía, corté una guacharaca, una lata, y le hice una guacharaca para que él aprendiera a tocar la guacharaca. Está aquí presente, ¿no? A la semana, a los 3 días, ya él era un guacharaquero, pero espontáneo, una cosa que no había que no... Y fuimos acoplándonos, hasta que duramos como 7 años juntos. Anduvimos por todas partes, tocábamos aquí, en Valledupar, en todos los pueblos estos vecinos, ¿no? Pero al tiempo yo, pues, ocupado, sembraba, tenía otras ocupaciones y me retiré. A mi retiro hizo él un canto que se llama Las Tres Guitarras, en honor a mi persona. No recuerdo ya los versos, pero sí tiene uno que dice: a mí me gusta recordar el tiempo aquel, porque hay momentos que me lleno de nostalgia. Aquellas horas tan felices que pasé cuando cantaba por las calles sandieganas. En la ventana de una bonita mujer, con 3 guitarras, yo la pasaba feliz. A medianoche, un nuevo amanecer, siempre sonaba la guitarra de Braín.